Шупашкарта шкул ачисем ҫул ҫӳремелли йӗркесене еплерех пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Тӗп хулара 28-мӗш хут иртекен олимпиада ыйтӑвӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хуравларӗ. Йӗрке хуралҫисен калаҫӑвӗ кӗске. Хушнинчен иртсен те айӑплассинчен ытла ҫын пурнӑҫне хаклама вӗрентесси вӗсен тӗп тӗллев. Ҫул ҫинчи тимсӗрлӗх, явапсӑрлӑх, тепӗр чух ҫӑмӑлттайлӑх пирки айӑпсӑр айӑплисем шар кураҫҫӗ. Ҫакна хулари пилӗк шкултан пухӑннӑ чи лайӑх пӗчӗк инспекторсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Правила дорожного движения кирлӗ пӗлмелле тата ҫӳремелле, лайӑх машина ҫинчен хӑрамалла мар. Симӗс ҫутӑран каймалла, хӗрлӗ ҫутӑран тӑмалла. Светофор ҫук чухне те ҫухалса кайман ачасен ултӑ тӗслӗ ӑмӑртура тупӑшма тиврӗ. Кулленхи пурнӑҫра кирлӗ ӑслайсене алла илнисем шиклӗх мӗнне пӗлмеҫҫӗ. Пӗлсен йывӑрлӑхсене парӑнтарма ҫӑмӑл. Кӗтмен туман ҫӗртен тухма пултаракан пӑтӑрмаха асӑрхаттарма та. Мала тухнӑ 54-мӗш, 36-мӗш, 50-мӗш шкул вӗренекенӗсенчен тӗслӗх илекенсем пулсан вара ҫул-йӗр ҫинчи синкерлӗх чакмалла. Халӗ те ачасен айӑпӗпе пулнӑ пӑтӑрмахсен шучӗ 35% таран хухни савӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров, Юлия Важенина.